Oke teman-teman, kali ini saya akan menjelaskan cara menggunakan proses hanya bilas saja ya. Jika kalian mencuci manual menggunakan tangan, terus kalian tidak mau membilasnya, nah kalian bisa menggunakan mesin cuci SAP ini hanya mode bilas saja. Baik, langsung saja ya. Di sini pakaian yang telah kalian cuci manual, kalian taruh di mesin cuci ini. Nah, seperti ini ya. Nah, lalu kalian memasukkan pewangi. Nah, di sini ada tempat buat naruh pewanginya ya. Kalian masukkan pewangi di sini. Setelah memasukkan pewangi di sini, pakaian pun kalian sudah masukkan, tinggal dibilas saja. Nah, lalu kita pengoperasiannya sama seperti mode cuci yang sebelumnya saya jelaskan. Di sini sebelum kita memulai, kita tekan tombol power. Nah, setelah ini modenya tetap saja ya, mode normal. Lalu pada prosesnya ini kalian hanya memilih mode bilas saja. Kalian tinggal pencet tombol proses berkali-kali sampai lampunya itu berkedip di mode bilas. Nah, mode bilasnya sudah berkedip. Nah, lalu kita atur waktu. Atur waktu di sini adalah dia berapa banyak yang harus dibilas. Contohnya ini kan 2 ya, berarti 2 kali dibilas. Jadi menurut saya kalau ada titik di sini berarti dia berulang-ulang, jadi sampai 4 kali bilas. Jadi menurut saya adalah kalau misalnya pada saat mau dibilas, kalian pilih atur waktunya itu hanya 1 saja, karena mau sekali dibilas, atau 2. Saya biasanya 1 kali bilas. Setelah atur waktu, kalau model bilas, nah level airnya pun kalian harus atur ya. Level air di sini biasanya saya menggunakan level air 3, standar 3. Oke, setelah ini semuanya kalian sudah atur, baru kalian tinggal pencet tombol mulai. Nah, setelah kalian pencet tombol mulai, nanti air otomatis akan mengisi tabung dan dia akan mulai membilas secara otomatis. Oke, langsung kita pencet tombol mulai. Kalian dengar itu mesinnya sudah mulai berputar ya, dia bergoyang dulu, berputar. Dia tuh tujuannya mengeringkan pakaian dulu. Nanti setelah mutarnya ini udah kelar, baru dia mengisi air untuk dibilas. Nah, sekedar info saja ya teman-teman, kalau misalkan mesin sedang dalam kondisi berputar seperti ini, baik itu mode bilas atau mode peras, itu jangan sesekali kalian buka penutup mesin cuci ya, karena nanti dia akan error dan proses mengulang lagi nanti dia. Oke teman-teman, setelah mesin cuci ini berhenti berputar tadi, tujuan berputar adalah dia itu membuang air dari hasil mencuci. Jadi kalau misalkan kalian mencucinya menggunakan mesin cuci ini juga, nanti dia airnya akan keluar dan ibarat kata tuh kayak memeras. Nah, setelah itu baru setelah berhenti berputar, dia akan mengisi air secara otomatis. Nah, pada saat dia mengisi air ini, tabung kita buka pun dia tidak error. Contohnya seperti ini. Nah, ini dia sedang mengisi airnya ya. Oke, nanti airnya pun akan berhenti setelah mesin cuci ini merasa cukup untuk mengisi air. Kita tutup saja ya. Oke, kita tunggu sampai waktunya selesai. Oke teman-teman, nah setelah mesin cuci ini merasa airnya sudah cukup untuk dibilas, maka dia akan berputar secara otomatis. Nah, kita lihat ya. Nah, dia akan berputar otomatis untuk memeras cucian. Oke, kita tunggu saja sampai proses ini selesai, nanti dia akan keluar sendiri airnya dan mesin akan mati sendiri. Oke, terima kasih teman-teman telah menonton video saya bagaimana cara membilas saja pakaian dalam mesin cuci SAP ini. Jangan lupa ya untuk subscribe, like, dan komen, dan jangan lupa juga untuk share video ini. Semoga video yang saya berikan ini bermanfaat kepada kalian semua. Terima kasih.